Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. Ukhrul Konghang ngayili thihai kasā Rajenwui angun JNIMS li postmortem wui vang khuida haira. Shimānda kachāng shini kakahai Khumbung Meiteinao khaniwui final rites khuikā haora jihaira. Leikhyang ngathor aja The Tangkhul Express wui pao aya clear kharui ina pāmilei, paobing maisai na nganāngarumsa. Ukhrul Konghang ngayi pamli thihai kasā Rajen Konsamwui angun JNIMS Imphal li postmortem wui vang khuida haira. Ukhrul Khayashatli pamkasānao Rajen Konsamwui kathingon achahon tarik 12 ngathor Konghang ngayili khalei Hindunaobing rikta khavai pamli leikasāna. Awui mathikwui shong kala awukpam chakshilāk eina sāzāhaisai. Explosive khangawok eina kashokna jiya. Zingkum 60 shikha zatkasā Rajen Konsam hi Leitanpokpi, Pukhao, Imphal West wui mi, Chaoba Konsamwui naomayarana. Kala ana shim kasem ot sāda Ukhrulli zingkum 20 shikha pamhairasai. Mawon sākahaiya chi Meitei Baptist Church Ukhrulwui member na. Vareshi onkahai kala shimkhur alungli ning machākhangarokla leida Rajenwui phum kachifa Ukhrulli khuikāra jidalei. Rajenna 1988 kumwui eina Ukhrulli kapamna kala ana shanao kathum kadali ngakumhailaga la lakhot mungdala pamlaga pamkahaina ji. Meitei Baptist Church Ukhrulwui Church Secretary Arun Kumarna kahāng, lakhot maram eina Rajen Konsamwui tungli disciplinary action parsai. Rajenna blood pressure kachui condition la leisai kala ot masamphangla chotda rāhairasai jiya. Authority na investigation zatda theishing kakhui maleiranga kha unofficial pao athishurda Rajenwuili khanganang shokkahai kathei kashā leida awui angaret changda ngakhak kathi sāpai kachi ningkhangmongla leidalei. Kha hāngda khalei hi yaruiwui ningkhangmongmana. Mawon sākahaiwuili ngathan kasā mobile phone, yotpi, chirup, gas lighter kala chonshi eina romhai kasā ot zangsai. Ot chi explosive li shikachin gelatin stick zangsāsāda bomb squad na safe sālāk eina khuithuihaira. Investigations pao ngarai mamandalei. Khumbungwui Meiteinao khani shimānkahai kachāng shini kahaora, kha aniwui api apai khipākha masamphangthuda sifuda khalei shimkhurna aniwui khanaowa phum kachifa khuikā haora jihaira. Atom Samarendra eina Yumkhaibam Kiran Kumar Singh hi Manipur rot marat kaphok tam May kharam tarik 6 thangwui eina shimānkahaina. Aniwui final rites akhama haophokra da leidalei. Funeral process akhama ngathor pung 8li khuikāra. Mangani leihun ceremony rākhara tarik 19 thang khuikāra kala last rites tarik 27li sāra da Imphal West Students Club Khumbungna pao mishoka. Otshot chiwui eina memorial stones khaningkada ngalung chili The Two Great Souls of Khumbung on Kuki Narco Terrorist Attack da kapisanghaidalei. Ngalung chi club premises li khaninghaira. Atom Krish Mohan Singh eina Atom Ongbi Tambakleima Deviwui naomayara kharara Atom Samarendra Singh kala Yumkhaibam Kalajit eina Yumkhaibam Ongbi Andraniwui naomayara Yumkhaibam Gira Kumar Singh ani khani kharam tarik 6 thangwui eina shimānkahaina. Aniwui mobile phones chithang chi khanaowa locate kasā Sangaidel Olympian Park, Sheiheiphung Village li theilaga pung 4 maikha shikhali switch off sākahaina ji. Chithang shimkhurna police li missing person report thāsanga. Shimkhurna missing report eina FIR copy September pi tarik 6 thang CM li misangda case chi CBI li misangkhavai khangak ngakaowa kha aja rāshungda khipākha masamphangranga da club china hānga. Phone switch off sākahai atamli Samarendra eina Kiran Kumar li Sangaidel Olympian Park wui eina tukkhui kahaira kala anili Kuki militant na sāda kahaira da phendalei. Samarendra wui preiva kala nao khani lei, Kiran Kumar wui preiva kala nao kathum leiya. Tangkhulnao kathumli shangmi kahai otshotwui mashun samphangkhavai Tangkhul Frontier Organization na sakchangda hotnalākda leida Tangkhul Katamnao Saklong President Ramrachan Keishing na hāngsanga. Achahon tarik 3 thang Imphal eina Ukhrul kaokida zatkasā Tangkhulnao kathumli Meiteinaobingna Sawumpungli shangmi kahaina. Pao rida ngayao kahai athishurda athumli Kukiwui informer na kachi phenda shaokhamina. Otshot chili Tangkhul Frontier Organization Shanao Long, Wungnao Long, Mayar Ngalā Long kala Katamnao Saklongna kantam sāda mashun mikhavai sorkarli pung 400da chishat atam ret mihaisai. Kha deadline khami atam kanoda longbing china pheikar kakhui pao makashokwui vang ishi paomeina khangathingli TKS President na kahāng. Achahon Lamlai Police Station li ashi kathumli statement mikhavai hoi, kha shaomi kahai chiwui kakazā khangashei leikahaiwui vang mavārarthuwa. Athum treatment sākhavai statement khami atam kaseisangmida akhama tarik 15 thang Lamlaili statement tāmira da leidalei. Police li chānphor mikhavai katā chili ashi kathum mangli matāngasakmara, longnaobingna thandāra da hānga. Otshot pam Sawompung hi Lamlai Police Station azingli leihaoda chili statement miki chiwui kakhalatva otshot kashok Sawompung apam chi Lamlai Police Station wui jurisdiction li zanghaokada chili kaho kasāna da TKS President china hāngsanga. RIMS Imphal wui Dental College na World Oral Health Day khamayonwui National Level Award samphang haira. Regional Institute of Medical Science Imphal achikumwui World Oral Health Day 2023 kachāng akha kada Be Proud of Your Mouth kachi tuikui azingli rungmiya. Department of Public Health, Dentistry, Dental College, RIMS Imphal na Oral Health Promotion kala Prevention Activities khuikāya. AIIMS New Delhi li achahon tarik 4 thang Oral Health National Steering Group kazip khuikāda chili award mishok haira. World Oral Health Day mathāmeikapta khamayon award chi RIMS Imphal Dental College wui Principal Dr. B Pravin Reddy na vāngarān khuiya. 2023 kum okathuili opium chungmeikapta khuikashok Myanmar ngaleina tāhaira. United Nations report athishurda Myanmar wui eina achikum opium 1080 metric tons shoka. Rida okathuiwui ngalei ngachaili opium chungmeithuida mikashok producer hi Afghanistan ngasāsai. UN wui Drugs and Crimes na theikakhui Afghanistan li Taliban na poppy lui kakham leihaoda ngalei chiwui production 95% suida haowa. Chithāda achikum Afghanistan wui eina opium 330 tons shoka. Ithumna theipai Myanmar, Laos kala Thailand thari pam Golden Triangle chi okathuiwui illegal drug production kala trafficking marmeikap kachi pamna. Myanmar wui lansinrin opium wui eina ungkazang $1 billion eina leikasā chi $2.4 billion kashung haira. Ajakum Myanmar wui eina opium 790 metric tons shoka. Military na 2021 kum sorkar singkahaiwui eina Myanmar wui legal economic mathāda maleithura, otman henkakā marhao kala markets eina state infrastructure samkaphangla mamathāthuda kachungkhana poppy lui vāsang haowa chi. Zatra kahai zingkum makuwui alungli opium production 2022 to 23 hiwui eina chungmeikap kachi ngasāya da UNODC na hānga. UNODC na kahāng Myanmar wui poppy lui sakla mathāmei haira, poppy luili investment mathāmei kala rāshungra. Har hikathāla shichinda mathālāk eina sāda lei chi. Myanmar li poppy lui vākasang hi matailāk eina Shan State li lei. Myanmar wui opium lui 41,300 hectares khalei chi, 88% Shan li khaleina da UN report china hānga. India thari ngalemli Northern Kachin State eina Chin State li poppy lui chungsang phok haira chiya. Manipur Highway 102 li bomb haimi kasā Assam Rifles na phākhui haira. National Highway 102 wui Bongyang kala Sinam kha matakli IEDs 405 haikasā 3rd Assam Rifles wui road opening party na phākhui haira. Chi Kuki militants na haikhamina da ningmaongda lei. IEDs na state forces li serial bomb attack sākhavai khangarānda leira chiya. Manipur Police Control Room na kahāng, state wui situation saklala athumna control sāda lei. Security forces na achahon thang Imphal West, Imphal East, Kakching, Thoubal, Bishnupur, Churachandpur kala Tengnoupal District li search operation la vāhaira ji. Operation khavā chili Bishnupur District wui eina M16 rifle, ammunitions, hand grenades zangda khutlai samphanga. Churachandpur District wui einala khutlai samphanga da hānga. Meitei shanao akha kala Muslim mayarnao akhali tuknarhai kasā 22nd Assam Rifles na vākankhui haira ji. Mi khani chili Kuki shanao sanna Khyamkipai, Senapati District, Kanglatongbi ngalemli machihola leikasāna ji. Colonel Kartik na thānda AR team na khavāli Meitei shanaopava eina Muslim mayara chili Kangeipai CoTU Women Wing wui volunteers wuili leisai. Mayara chi auto driver kala ana Meitei shanaopava chili Ima Keithelli phungkhuida Langjing vāokida zatkasāna, kha shongfa maphākhuila Kangeipaili vāta haowa ji. Ani khanini chi zam manghailaga zatkasāna jiya. Company commander china chān vāngazekmida anili masāzala chihomi haowa jiya. Khani chili naoda OC Sekmai Police Station li misang haowa. Naganaobingli tandi eina lupā ngashai kakhui maleikhavai Imphalwui Naga Long na ngakao haira. Naga People's Union Imphal na Manipurwui non-Naga communities li kapo sāda tandi eina donations kapo, taxes kapar hikathā lupā ngashai kakhui hi masāmilu jihaira. NSUI na kahāng, Naganaobingna along sāda ngararda khalei communities khanishiwuili chingri khavai sāmida lei kala khanang sivada khaleila ngaromda lei. Jat yur ngatateidawui alungli phap matākhangarokla problems mashok khavai, namphu eina lupā ngashai kakhui hikathā hi masāmiranu da Long china ngakao haira. Pao hi IFP wui eina samkaphangna. Mizoram CM na Manipurwui maramli mahāngsang paphā khavai CM Biren na hāngsang haira. Kapangkā kathar Mizoram CM Lalduhoma na Manipurwui angretli comment mida, Moreh shong khalei awui mi kaja Kuki-Zo bingli state police na machipatranu da kahāngli CM Biren na ngahānkā haira. Manipur ethnic tension hi Kuki eina Meitei alungli shokda khaleina kala chi state wui internal maramna da Mizoram CM na awui ot makhaningli mahāngsang aranu jihaira. Shokda khalei hi Manipurwui internal maram sāda Mizoram CM wui constitutional mandate li marātāmana da Biren na hānghaira. Mizoram CM na Morehli khi shokli khala matheimana kaji hāngda interfere masāpaphāla chingri kahai khuirā khavai ngachon tharanu da Biren na hānghaira. Maram hi CM Biren na Nupi Lan kazipli khamatuili kahāngna. Manipurli chingri eina okthuirum khavai pao ngayao khavai ningrin eina Manipur Youth League Mayur na Long March for National Regeneration khuikāhaokida leidalei. Ranye chi ajawui tarik 20 eina haophokra, zingkum 10 tarik 9 eina tangda vāshungra kala chi Manipur Tampak districts phangāli vāpaira jidalei. Mayur na paomi kashokli kahāng, athumna Long March zatki kaji tarik 20 thang Kangla Fort wui eina haophokta Gambhir Singh Park Canchipur li 10 tarik 9 thang kupsangra. Chingri khavai March hi Imphal West, Imphal East, Thoubal, Bishnupur kala Kakching vāpaira. Chingri eina okthuingarum khavai ngaraichāda reikasang hakkasang khuirā khavai kala state li chingri kahai khuiungluishit khavai message mira da Mayur wui Long March chili longnaona Meira Paibis bingla katommi khavai ngakao haira. Long March kasā atamli athumna districts phangā chili kazip ngatateidala khuikāra jidalei. Yaruili kachishat kala ads akha khani nganāngarumsa. 11th Satish Sugar Classic li sharuk khuikhavai AMBA-na registered players bingli khangahot sādalei. 11th Satish Sugar Classic ngahān zingkum Belgaum, Karnataka li 10 tarik 3 eina haophokkida leidalei. Chili ningkasangbingna Khuman Lampakli khalei AMBA office li vāngahānpaira da All Manipur Body Builders Association na kachishat shokhaira. Ngalang phei khavai apong LIC li otpam hāngdalei. Life Insurance Corporation of India li LIC agent insurance advisor sākhavai zingkum 18 kākahai mi phādalei. Hāngda khalei otpamwui vang 10 pass sākahainao ngasā phalungra. LIC agent insurance advisor hi ot katei sāda khaleinaola, ot masāla leida khaleinaola, shim yangkasang preinnao ranu, college katamnao, business kasānaola, professionals kala retired sākahainaola sāpai. Ot chi full time la part time la sāpaiya. Otpam chili lupā chungsā sākhui kapai apong lei. Zero capital business ngasāya, thangthangwui report mapomana, gratuity pension leiya, IRDA license leiya, ot sākhavai investment mapomana da LIC na hānga. Ningkasangbingna phone number 91708467918 li ngahānvāpaira. Latluida ajawui khamataiya paobing. Ukhrul Konghang ngayili thihai kasā Rajenwui angun JNIMS li postmortem wui vang khuida haira. Shimānda kachāng 7 kākahai Khumbung Meiteinao khaniwui final rites khuikā haora jihaira. Aja pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho sāseranu.